Non, parce que c'est des machines pas, c'est des vraies glissières. Ouais. C'est des vraies glissières, c'est pas des nouvelles machines à galets. Ça vibre facilement. Malheureusement, toutes les machines modernes, elles sont plus. C'est pas la même rigidité. Où? L'index tout de suite. L'index. Oui, là. Oui. Pendant ce temps-là, la vitesse de déplacement, elle est diminuée. La rapidité des déplacements, elle est diminuée volontairement. Ça, on a laissé faire à l'électronicien de Binker. Il a diminué. Alors on pourrait mettre à 100% réel s'il y a besoin. Mais nous, là, toujours travailler. La plupart, on travaille même à 50%. Il y a l'interrupteur pour les traverser rapidement. Oui, les déplacements, il fait en 5 axes. Oui, parce que